Ri khou pfa ndi tshi khou livhuwa Mudzimu. Zwino nṋe ndo vha ndi tshi khou ri Muya Mukhethwa vha re hone hafha vhukati hashu kha vha ri farise vha ri takule roṱhe musi ndi tshi kha ḓi amba heḽi ipfi dzinani ḽa Yesu. Mudzimu kha vha ri thuse. Ndi khou ṱoḓa u amba mafhungo a si maswa sa izwi ndi sa kereke fhano vha nga ḓi wana a tshi ḓivha hone muṅwe o no funzaho nga haho mara Mudzimu vha khou ṱoḓa ndi tshi amba zwenezwi zwine nda khou yo zwi amba masiari haya a ḓuvha ḽa ṋamusi. Buguni yo ḓoweleaho nga maanḓa ya mishumo ya vhaapostola ndima ya 27 Ndi ḓo vha na ndima dzine nda ḓo dzi vhala ndi tshi ita ndi tshi pfuka. Mudzimu vha ri thuse dzinani ḽa Yesu. Ndi ḓo thoma kha ndima ya, ya u tou thoma, Mishumo 27 verse 1. Zwino nge vha vhofha ḽa uri ri ye Italia nga gungwa, Vha dzhia Paulo na vhaṅwe vho vhofhwaho vha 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 kumedza nduna ine ya pfi Yulio wa mmbi ya musanda. Ndi ḓo pfuka nda ḓa nda vhala hafha kha 7. Ra ṱuwa ra lenga nḓilani ra swika Kinido ra dzhena fhethu Ra fhedza maḓuvha manzhi ro kundiswa nga muya, ra bva nga thungo ya ḓasi ha Kereta ra ḓa Salamone. Ra fhira ra vho swika fhethu hune ha pfi Ḓambuwo Ḽavhuḓi, tsini ha muḓi wa Lasea. Ro vha ro fhedza maḓuvha manzhi nḓilani. Huno u tshimbila nga gungwa ho vha hu tshi vho ofhisa, ngauri tshifhinga tsha Paseka tsho vha tsho no fhira. Ndi zwone zwe Paulo a vha fhembeledza ngazwo, a ri, Vhanna vha hashu, ndi vhona lwendo lwashu lu tshi nga lu ḓo vha na maṱungu na u lovha ha mihwalo na gungwa. Na u lovha ha vhutshilo hashu. Hone nduna ya tenda mutshimbidzi wa gungwa na muṋe waḽo a nyadza ḽe Paulo a amba. Huno ngauri ḓambuwo ḽi songo khuda, vhanzhi vhovho vha pfana vha ri nga ri fhirele phanḓa Ri linge u swika Fenike ri dzule hone vhuria, ngauri ndi ḽone ḓambuwo ḽo khudaho, muya u bvaho thungo ya vhukovhela a u dzheni. Vha pfa muya u tshi bva vhurwa, vha ri khamusi ri ḓo swika. Vha takuwa vha sendela Kereta. Na zwenezwo ha mbo ḓi vuwa ḓumbu ḽi bvaho vhubvaḓuvha. Ḽa ri u fara gungwa vha kundwa u livhana na muya, ra swika ra litsha ra ṱuwa naḽo. 18 Ra ṱhuphiwa nga ḓumbu ḽivhi, nga matshelo ra fhungudza mihwalo wa gungwa, wa nga lwa gungwa nga u laṱa zwiṅwe maḓini. Nga ḓuvha ḽa vhuraru ra laṱa thundu dziṅwe dza gungwa nga zwanḓa zwashu. Ha fhela maḓuvha manzhi ri sa vhoni ḓuvha na ṋaledzi, ḓumba, ḓumbu ḽo ri vutshela ḽi si ḽiṱuku, ri si tsha fhulufhela u bva ri tshi tshila. Ha ri ho no vha kale ri songo ḽa tshithu, Paulo a ima vhukati havho a ri, Vhanna vha hashu, ngavhe ho pfiwa nṋe, ri si ṱutshele Kereta ndi misi ri songo dzhena kha maṱungu aya na khombo ino. Zwino ndi a ni fhembeledza ndi ri ni songo ofha, ngauri kha nṋe a hu nga lovhi na vhutshilo ha muthu muthihi, tshine tsha ḓo lovha ndi gungwa. Ngauri vhusiku vhuno muruṅwa wa Mudzimu ane nda mu shumela o ḓa a ima phanḓa hanga, a ri, Paulo, u songo ofha, ngauri a u tsha ḓo imi, ngauri u tsha ḓi ḓo imiswa phanḓa ha Kerase, Kesare. Huno vhona, Mudzimu o u ṋea vhoṱhe vha tshimbilaho na iwe gungwani. Haleluya. Amen. Ndi khou ṱoḓa uri masiari Masiari haya a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ṱuwe ndi yo dededzana na vhone nga ipfi ḽa Mudzimu heḽi ḽe nda ḽi vhala hafha. Ndi khou ṱoḓa u amba haya mafhungo ndo a vhea nga fhasi ha ṱhoho ya uri vha songo tsa gungwani nga mulandu wa maḓumbu. Haleluya! Muḓinḓa wa Mudzimu kha vha ri livhutshele u vhalwa heḽi ipfi musi ndi sathu thoma u ḽi amba dzinani ḽa Yesu. Alipo, Baba wa ḽiṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena washu Yesu Kristo, Jehova Murena Mudzimu wa tshilaho, livhuwa u vhaliwa nga ipfi ḽau ḽa maanḓa, ḽine nda khou tenda uri hano matsheloni a vhuḓi-vhuḓi nga u tou rali dzinani ḽa Yesu, wo tou a vhea nga ngomu muyani mbiluni ya muḓinḓa wau, uri Murena khotsi Ramaanḓaoṱhe, riṋe sa vhana vhau, Murena, u ri kanzwe, u ri fushe ngao. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wanga Yesu Kristo, ndi khou tenda na u fhulufhela zwa uri ri ḓo balangana ra bva nga muṋango hoyu, zwithu zwi sa fani na musi ri tshi ḓa. Yehova Murena Mudzimu washu, ngauri fhungo heḽi ḽi ri ṱusa nyofho ḽa ri ṋea maanḓa. Jehova washu, ndi khou rabela uri nga dzina ḽa Yesu Kristo, tonda mulanda wau, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, u tou mu dzumba vhudzumbamoni, a bvule oṱhe a tshiphiri nahone a sa shavhi tshithu. Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ri dzhia mbembe dza mulomo wawe, ra tou nanga nga simbe uri hu vhe mulilo u ḽaho. Dzinani ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ndi tshi rabela dzimbilu dza vhoṱhe vhane Murena khou tama ndoṱhe ra khou ḓo mu thetshelesa, uri nga dzina ḽa Yesu ri ṋee mbilu dza muya na nḓevhe dza muya, ri kone u pfa, ri ṱalukanye, ri dzhie fhungo heḽi rine ro tshila ngaḽo, ngauri vhone vho ḽi ambaho vha a fhulufhedzea Murena. Nga Yesu Kristo wa Nazaretha, Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, ipfi ḽau ḽi na maanḓa, ḽi tonda, ḽa fhodza na malwadze, ḽi kwashekanya na dzithaidzo. Kristo Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ri yo ṱuwa ra bva nga muṋango hoyu riṋe ro vhofholowa nga ngomu dzimbiluni dzashu ri tshi vhidza mivhululu nga Yesu Kristo wa Nazaretha Jehova Mudzimu wa tshilo nge ṱaḓulu na fhano fhasi ri a vha livhuwa. Amen. Haleluya! Vha songo tenda u tsa gungwani nga mulandu wa maḓumbu. Haleluya! Hafhanoni he nda vhala hone masiari haya ḓuvha ḽa ṋamusi, Ri khou wana mafhungo a musi Paulo o vha a nḓilani o dzheniswa gungwani. O vha a tshi khou tshimbila na vhaṅwe vhe a vha o vhofhiwa navho. Haleluya! Nga iṅwe nḓila heḽi gungwa ḽo vha ḽi tshi khou tshimbila zwivhotshwa. Naho ho vha hu na nduna ye ya vha i tshi khou langa zwivhotshwa hezwo, mara vhathu zwavhuḓi-vhuḓi sa vhe vha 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 tshi khou endedziwa nga gungwa heḽo, zwo vha zwi tshi vho zwi zwivhotshwa. Haleluya! Tshiṅwe tshivhotshwa tshi pfi Paulo, ane Paulo nga hetsho tshifhinga ene muṋe o vha a khou ḓi ḓivha a muḓinḓa wa Mudzimu, mara vhathu vhe a vha a khou tshimbila navho gungwani Vho vha vha sa khou vhona Paulo a re muḓinḓa wa Mudzimu. Vho vha vha khou vhona Paulo houḽa ane vha mu ḓivha u bva murahu uri hoyu ndi mutovholi wa vhatendi. Haleluya! Musi Paulo a tshi khou dzheniswa kha heḽi gungwa, o vha a tshi khou ṱuwa u yo sengisiwa. Haleluya! Mulandu we Paulo a vha a tshi khou yo sengisiwa wone Ndi mulandu we vhathu vha ri vha tshi vho mu lavhelesa vha pfa vha si tsha mu pfesesa. Vha khou ḓivha Saulo ane u shuma u tovhola na u ita uri vhatendi vha vhulaiwe kana vha vhaisiwe. Mara vhathu vha Yuda vha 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 si tsha kona u pfesesa uyu uyu ane riṋe ra mu ḓivha a mutovholi na muvhulaisi wa vhatendi, why ṋamusi a tshi vho thoma u shuma u rembulusa vhathu. Haleluya! Paulo a dzheniswa gungwani. A ri musi a khou tou thoma u dzhena gungwani, ha thoma u bvelela muya. Wa thoma u vha u khou dzungulusa gungwa heḽo ḽe Paulo a ṋamela khaḽo. Haleluya! Mudzimu ane Paulo a mu rabela Ngauri Mudzimu ndi Mudzimu a no hangwela. Hana uḽa Mudzimu we a vhonetshela Paulo nga lupenyo, a dovha a dalela Paulo na musi a nga ngomu gungwani. Haleluya! Paulo a ri a nga ngomu gungwani a thoma u vhudza vhathu vho ṋamelaho gungwa, a ri, Hafha fhethu Mudzimu vha khou ntsumbululela zwiṅwe zwithu. Ulu lwendo holu lune ra khou takuwa khalwo hafha, a thi khou vhona ri tshi ḓo swika zwavhuḓi. Ndi khou vhona hu tshi ḓo vha na maṱungu. Ndi khou vhona hu tshi ḓo vha na u lozwa ha mihwalo yashu. Ndi khou vhona hu tshi ḓo vha na u lovha ha gungwa na u kwashekana ha gungwa. Haleluya! gungwa. Haleluya! Hafha ndi tshi lavhelesa nda wana uri ndi ḓumbu ḽa u thoma ḽine Paulo a khou thoma u ṱangana naḽo ḽa u nyadziwa, ḽa u sa pfesesiwa. Haleluya! Hezwi vhone vha tshi nga vha vho rembuluwa, vha tshi khou bva kha zwisi zwavhuḓi, vhathu a vha vhoni muthu o rembuluwaho ane Mudzimu a nga amba naye. Vhathu vha vhona zwiito zwa muthu zwa kale uri u kha ḓi vha anouḽa, ha thu shanduka. Haleluya! Vhathu vha si mu pfesese Paulo. Nga iṅwe nḓila vha vha khou dzhia a muthu ane Mudzimu vha nga si kone u amba naye, sa izwi o vha a mutovholi wa vhatendi. Ndi zwine shango ḽa vha zwone ṋamusi. Arali ha rembuluwa mbava ya ḓa hafha kerekeni, vhone uri vha mu pfe zwi ḓo konḓa. Ṋamusi a tou amba ri Mudzimu uri kha vhathu vha vha nga mu pfesesi, vha khou pfa hu khou amba Sathane, hu sa khou amba Mudzimu. Ende zwi no takadza ndi zwa uri lupenyo lu tshi penyela a lu nga penyeli nṋe ndi na vhone, lu ḓo penyela nṋe muṋe ndi ndoṱhe. Na hanoyo ane vhone vha nga vha vha tshi mu nyadza, o penyelwa nga lupenyo a yeṱhe, a vhona Mudzimu a yeṱhe, Mudzimu vha amba naye a yeṱhe. Vhone vho sala vho hwala dzhogo, a tshi amba tshi ri Mudzimu vha ri, vhone vha ri a tshivhula itshi. A tshi ri Mudzimu a ri, vhone vha ri mbava iyi. A tshi ri Mudzimu vha ri, vhone vha ri phombwe iyi. Mara lupenyo lwo penyela ene muṋe a yeṱhe. Haleluya! Paulo a si fhele mbilu na u nyadziwa hawe, vha isa phanḓa na lwendo, ḓumbu ḽa isa phanḓa na u dzunguluwa, ḓumbu ḽa isa phanḓa na u dzungulusa gungwa ḽe vha ḽi ṋamela. Haleluya! Vhone Mudzimu a tshi amba ha khakhi, vhone vha nga namba vha to nyadza, mara Mudzimu a tshi amba ha khakhi. Haleluya! Ḽa vuwa ḓumbu ḽihulu. Paulo muḓinḓa wa Mudzimu a konḓelela u dzula kha ḓumbu ḽeneḽo. Zwo vha zwi tshi nga vha zwo konadzea, a ri ndi khwine ndi tse kha heḽi ḓumbu gungwa, ngori havha vhathu a vha nthetshelesi, havha vhathu a vha mpfi. Mara tenda u dzula gungwani. Nṋe nda vha ndi tshi khou ri vhone vha songo tenda u tsa gungwani, naho maḓumbu a tshi khou vhudzula, vha songo tenda u tsa gungwani. Vhone kha vha tende u dzula kha gungwa ḽeneḽo ḽe vhone vha dzula khaḽo. Haleluya! Ṋamusi ri khou vhona dzikhakhathi afha, tsumbo dza vhatendi vha vhukuma a dzo ngo tou ḓala. Ndi humbula mafhungo a musi Shadraka na Meshaka na Abednego khevhaḽa vha vho dzula mudavhini wa Dura, hu tshi pfi kha u gwadameliwe tshifanyiso. A thi tendi uri Babele ho vha tshi tou vha na vhatendi vhararu fhedzi, vhatendi vho vha vha vhanzhi, mara nga nṱhani ha uri ho bvelela ḓumbu ḽa mulilo, vhunzhi ha vhatendi vha thoma u bvula vhutendi, vha tsa gungwani, vha thoma u gwadamela tshifanyiso. Ndi zwine vhatendi vho ḓadzaho kereke ṋamusi vha vha zwone. A ṱangana na ḓumbu, u khou bvula vhutendi, a thoma u dzhena kha zwiṅwe. Haleluya! Ndi khou tenda uri na havhaḽa vhathu vho gwadamelaho tshifanyiso mudavhini wa Dura, arali vho tshi gwadamela nga Mugivhela, nga Sondaha vho ḓi tamba vha ya kerekeni u fana na nṋe na vhone. Ṋamusi kereke dzo ḓala vhathu vho raloho, dzo ḓala nga vhathu vho tsaho gungwani. Ndi uri vho tsa gungwani, vha nga vha nga ngomu ha gungwa, mara vho tsa khaḽo. A vha ngo tsa ngani? Why vhone vha tshi tenda u gwadamela zwine vhone a vha tendi khazwo, mara nga Sondaha vha vuwa vha ya kerekeni vha ri Murena ri farise. Yes, yes, yes. Haleluya! Hu Gungwa ḽa dzunguluwa ḽo dzunguluwa. Ha swika hune vha fhedza maḓuvha manzhi vha sa khou vhona tshedza, vha tshi khou vhona swiswi fhedzi. Nḓila ya vhutendi a i ngo leluwa vhone. Nḓila ine vhone vha vha mutendi ngayo, tshiṅwe tshifhinga vha nga vha vha tshi khou lavhelela uri nga murahu ha tshifhinga tshingafhani ndi ḓo vha ndo swika hafhaḽani, zwi ḓo vha dzhiela tshiṅwe tshifhinga tshihulu nga maanḓa. Haleluya! Nṋe ndi khou tenda uri na Paulo o no ralo, o vha a tshi vhona ungari khamusi o vhalelwa nga maḓuvha, uri hu tshi ri maḓuvha mangana ndi ḓo vha ndo no swika, ndo no senga, mulandu wanga wo no phumuliwa zwo no fhela. Mara a zwo ngo ralo. Haleluya! Ḓumbu ḽo mu dzungulusa vhukati ha lwendo lwonolwo. Hezwi ri kha nḓila ya vhutendi, a ri nga tshimbili zwo leluwa. Ri khou ḓo tshimbila ri tshi khou dzungulusiwa. Zwi khou ṱoḓa vhane vha amba vha ri, A thi nga tendi u tsa gungwani. A zwi ngo leluwa kha vhatendi vhanzhi. Haleluya! A to vhona a tshi khou lenga u swikelela zwe ene a zwi aima. Ndi u tsa gungwani, Mudzimu wa vhatshelo. Arali hu na poison dzine dza khou tshinya ipfi ḽa Mudzimu nga ngei nnḓa, ndi vhathu vho litshaho kereke. Mudzimu wa zwithu ḓe. Ndo rabela ṅwaha woṱhe a thi ngo vhona tshithu. Haleluya! Ndo rabela prayer request nkene na ṋamusi Mudzimu wa vhathu mphindula. Vha ḓo vha ri ndi tsa gungwani. Kha vha tende u ḓivha zwa uri vha swike hune vhone vha khou ya hone. Maḓumbu ha nga litshi u vha vhonisa fhethu hune vhone vha khou tea u swika hone nga vhege nthihi. Zwi ḓo vha dzhiela miṅwaha uri vha swike hune vhone vha khou ya hone. Ḓumbu ḽi tshi khou vha dzungulusa, mara zwi ḓurela vhatendi u konḓelela. Zwi ḓurela vhatendi u kona u ima. Haleluya! Nṋe ndi khou ri vhone vha songo tenda u tsa u tsa gungwani nga mulandu wa maḓumbu. Maḓumbu a ya vha hone, mara na Mudzimu vha hone vhukati ha maḓumbu aneo. Haleluya! Mudzimu vha si litshe u isa phanḓa na u amba na Paulo. Zwenezwiḽa musi vho mu nyadza, ḓumbu ḽi tshi khou isa phanḓa ḽo dzunguluwa, a dovha a vha vhudza muṅwe mulaedza futhi. A ri Mudzimu uri ri songo ofha. A huna na muthihi kha vheiwe ane a ḓo lovha. Haleluya! A ri Mudzimu uri u ḓo ni tshidza noṱhe. Vhoṱhe vhane na khou tshimbila na nṋe, Mudzimu uri u ḓo ni tshidza noṱhe. Haleluya! Tshiṅwe tshifhinga vha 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 tshi zwi ḓivha zwori vha tshi khou tsa gungwani ndi hone vha tshi khou vhulaisa vhana vhavho, vha vha tshi ḓo falela gungwani vha si tse. Vhutshilo ha vhana vhavho vhone ho fariwa nga murahu ha musi vhone vha tshi khou tenda u dzula nga ngomu gungwani. U tou tsa fhedzi zwa muṱani wavho zwo tshinyala zwoṱhe. Haleluya! U tou tsa fhedzi vhone vho buloka vhumatshelo ha vhana vhavho vhoṱhe, u tshidziwa ha vhana vhavho zwi kha vhone. Kha vha ḓo tenda u farelela vha ri a thi nga tendi u tsa gungwani. A ya vuwa maḓumbu vhukati ha miṱa ine ra khou tshila khayo. A ya vuwa maḓumbu na dzikerekeni hune ra khou dzhena hone. A ya vuwa maḓumbu na mishumoni hune ra vha hone. Mara zwi khou ṱoḓa muthu a no tenda u farelela. A ri a thi nga tsi gungwani, a thi nga semi Murena nga mulomo wanga. Haleluya! U tshidziwa muṱa wavho zwi kha vhone. U tshidziwa ha mashaka avho zwi kha vhone, a zwi vhe kha muṅwe muthu. Kha vha tou khakha vha tse gungwani vha tshi nyaga u vhona zwithu. Vha ḓo vhona hu si na tshi no khou tshimbila. Haleluya! Vha ḓo vhona vhana vha tshi khou tambula hu si na zwine zwa khou tshimbila. Nṋe ndo vha ndi tshi khou ri vhone na u hula ha ḓumbu. Kha vha tende u farelela vha nga ngomu kha gungwa ḽeneḽo. Vha ri, Murena, ndi ḓo farelela. A thi nga tendi u litshedza. Ḓumbu ndi khou ḽi vhona, mara a thi nga tendi u litshedza. Haleluya! nṋe ndo bva gungwani ṅwana wa miyanga u bva gungwani ndi yo lovha. Haleluya. A to zwi amba Paulo musi vhatshimbidzi vha gungwa vha tshi khou thoma u nyaga u tsa uri vha ḓishavhele, a vhudza nduna a ri u tsa ha havha vhatshimbidzi vha gungwa uri vho to ḓidzima ngauri vha khou lingedza u ṱoḓa u fhumudza ḓumbu. Hai, huṅwe kha vha ḽi litshe ḽi ḓo tshimbila nga lone ḽiṋe, Mudzimu ya ḓivha uri ḽi ḓo dzika lini, ho itea mini. Haleluya. Mara vhone vha songo tenda u tsa gungwani. Tshifhinga tsha Mudzimu tshi a swika. Haleluya. Hezwi vhone vha vha nga ngomu gungwani, ri khou vhona nga Paulo khouḽa. Nṋe ndo vhona Paulo a mueletshedzi. Tshivhotshwa tsha shanduka vha mueletshedzi. Hana we vhathu vha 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 sa mupfi, a shanduka u vha mueletshedzi. Ha ri musi vha tshi khou pfa nḓala vho no fhedza maḓuvha vha sa khou ḽa, a ri vhana vha miyanga kha ri ḽe zwiḽiwa. A huna na luvhudzi lwa muthu na muthihi hafha lune lwa ḓo lovha. Mudzimu riṋe u ḓo ri tshidza, ngauri muruṅwa wa Mudzimu vho ḓa kha nṋe vho mmbudza uri ndi ḓo hoya mulandu une nda khou sengiswa nge ndi ḓo swika nda swika nda u senga. Nga iṅwe nḓila ndo tou amba uri a ri nga lovhi lini, u vuwa ha ḓumbu a sufa havho vhone. Hu na hune Mudzimu a khou vhaisa hone. U ṱoḓa nga maḓumbu fhedzi ro vhona zwanḓa nṱha ṱhoho. Sumbedza na vhathu vha sa dzheni kereke uri ri na maḓumbu. Habe tshiṅwe tshifhinga ro ḓinyesana nga vhathu, riṋe ri a ḓinyadzisa. Arali vhone vha mutendi ane vho thembiwa badi, vha si vhone vho madume vha ḓi wana vhathu vha na mimiya yo vha sedzaho vhone, mara vha to ḓi wana vho dzhia tshiṱepisi tsho u tsa, vho gwala zwanḓa nṱha ṱhoho, vho vhulaya mimiya ya vhathu vhanzhi, vho kwasha vhunzhi ha vhathu. Na vhea wa tshi amba uri Murena vha hone, u a thoma vha na doubt uri vho madume nṋe ndo vha themba badi, vha tshi vhona nga ri vho ima luṅwe u to tsa kha gungwa fhedzi a vha ngo tshinya vhone vhaṋe vha vhoṱhe, vho tshinya tshitshavha. Haleluya. Lushaka lwa havho lu nga vha lwo lavhelesa kha vhone, lwo vha themba badi na miṱanganoni vha sa vha hone, vha pfa uri muṱangano u nga tshimbili, mara vhone vha vhuya vha tsa gungwani na zwiito zwavho zwi ḓo ḓi nga zwa muthu o tsaho gungwani. Haleluya. Muthu o tsaho gungwani ha tsha ḓifara, ha tsha ḓifara. Vha ri u lila vha zhamba uri shango ḽoṱhe kha ri mbone, nṋe ndi khou lila, nṋe ndi khou lila. Vhone vho tsa gungwani, ho vha ho tea ho ṱavha mukosi Paulo, we a vha sa pfiwi a tshi khou amba a sa pfiwi, we a vha khou pavhetshedzwa mulandu a si nawo. Mara tenda u fhumula uri hai, arali vha tshi khou ntsengisa kha vha yo ntsengisa, mara nṋe ndi ḓivha zwa uri zwine nda khou ita zwone ndi khou ita mushumo we Mudzimu vha nthumela wone fhedzi. Haleluya. Vha songo tenda u tsa gungwani. Nyimele dzoṱhe dzi vhavhaho dzi vha songo tenda dzi tshi vha tsitsa gungwani. Mufumakadzi wa Yobo a vhudza munna wawe a ri, ḓa u sema Mudzimu fe. Ḽo vha ḽi ḽiṅwe gungwa heḽia, o vha maṅwe maḓumbu haḽani e Yobo a vha o ṱangana nao. Yobo a ri, a thi nga semi Mudzimu nga mulomo wanga. Arali ho vha hu nṋe na vhone, ro vha ro tou tsa ngo gidima. Nahone madzulo ndo ri tse zwavhuḓi nga zwiṱepisi, ra ḓo dovha ra tou sukumedza na vha re phanḓa hashu, kha vha ri vulele nḓila nṋe ndi fhire ndi tse ndi bve hone. Mara Yobo muḓinḓa wa Mudzimu a ri, thi nga tsi kha gungwa heḽi, ndi ḓo tenda u konḓelela. Ane we nṋe nda tenda khaye ndi a zwi ḓivha zwa uri u ḓo ntshidza. Kha vha litshe u sukumedza vhathu vha re phanḓa havho vho nyaga u tsa kha gungwa. Kha vha litshe u kharamedza vhathu vha re phanḓa havho. Kha vha ḓe tende u dzula fhasi vha dzike, vha tende u thetshelesa Mudzimu vha tshi amba na vhone. Mudzimu ane vhone vha mu rabela u ya amba. A ri ngo vhuya ra pfa tshi pfi Mudzimu o fhumulela Paulo ngauri o ṱanganyiswa na zwivhotshwa u khou yo sengisiwa. Muruṅwa wa Mudzimu o dala zwo ralo. Mudzimu nṋe ndi a mu funa. U khou vha dalela vhone vha tshi khou lila vha na miṱodzi, mara a dala a ḓa amba na vhone. U khou vha dalela vhone vha tshi khou vhaisiwa, mara a dala a ḓa amba na vhone vho vhuya vha ḓivha. Sungulusi a tshi anga ngei kori o vha themba u ya ḓivha zwori vhone vha ḓo konḓelela mara ṋamusi vhone vho no lavhelesa zwiṱepisi uri zwi nga gai ndi tse ndi bve hone vha ḓivha vha khou shonisa mudzimu wavho ende vha lavhelesa mani vhone haleluya mudzimu khou vha ṱoḓa vhone vha tshi farelela ene fhedzi nṋe ndi khou ri zwone zwiḽa vha tou ri gona fhasi mudavhini wa dura kha vha ḓo a vha ḓo tou humbula zwori mudzimu o lavhelesa gai hafho vha themba uri vhone a huna tshine tsha nga vha thithisa vha nga si gwadamele muṅwe mudzimu nga nnḓani ha ene fhedzi zwino vhone vha tshi vho isa gona fhasi mudzimu uri mini nga vhone maḓumbu ha nga litshi u ḓa vhutshiloni hashu mara kha zwoṱhe nṋe ndi khou ri vha songo tenda u tsa gungwani nga mulandu wa ḓumbu haleluya kha vha tende u farelela ndi khou ri zwi tshi khou konḓa mara vhone kha vha tende u farelela muporofita Habakuku a tou zwi amba zwavhuḓi a ri zwone zwa vhuhuyu u si tsha nwa tshithu madzangani hu si tshe na tshithu mara nṋe ndi ḓo takalela mudzimu wanga haleluya huṅwe hafha ri dzula magungwani fhedzi ngori vhutshilo hashu vhu khou ḓifha vhu khou ita hezwi zwi tshi khou ḓifha ri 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 nga ro dzula badi magungwani kha ḽi ḓe ḓumbu a ri tsha tsa nga milenzhe ri tsa nga ṱhoho tshone vha khou vha vhona vhana vha tshi khou bambela vha dzhena nthuni vha tshi dzhena maḓini ri tshi tsa gungwani ri tsitsa zwedzo ri tsa nga ṱhoho zwino vho ṱoḓa ri bve ri bve hone ri fhambane nazwo vhone kha vha ri tou fhambana zwithu zwa mudzimu mudzimu vhone o vha themba ende u ya vha funa heḽo ḽi tou vha ḓumbu a zwi khou tou amba uri murena vhone o vha laṱa haleluya ri tshi ya kha zwavhuḓi ri fhira nga kha zwino konḓa huṅwe ri fhira nga mililoni huṅwe ri fhira nga maḓumbuni zwo to ralo mara kha zwoṱhe hu na hune vhone mudzimu vha khou vhaisa hone ende kha vha tende mudzimu a tshi vhaisa hune vhone vha khou ya hone vha khou lavhelela dzula vha tshi sea vhutendini a zwi konadzei hezwo zwithu zwo dzula vha khou sea hai vha dzula vha tshi khou sea vha ṅwana wa mudzimu a vha thu swikelela kha levele yone arali vho swika hone vha ḓo to vha ḓo to vhona maḓumbu uri hafha ḓumbukeni ḽi khou ṱoḓa uri nṋe ndi ḓadze ndi tse ndi bve hone haleluya a ya ḓa maḓumbu maṅwe a vhulwadze a tshi khou vha ṱoḓa uri vhone kha vha thome vha bve nyana vha ye kha zwiṅwe ha zwone zwi vha tshi tou tsa vha tshi ya kha zwiṅwe murena u soko ri ya zwe nda vha ndo themba zwone khezwiḽa zwo ntshonisa vha songo tenda u tsa gungwani nga mulandu wa nyimele vha songo tenda u tsa gungwani nga mulandu wa maḓumbu maḓumbu a ḓo vha hone maṅwe a ḓo ri vhaisa maṅwe a ḓo ri nyamisa huṅwe ri ḓo holedziwa ra semiwa ra ḓodziwa na matope a si yone mara a ri tsi gungwani ri tenda kha ḽa uri ndi ḓumbu heḽi ḽo ṱoḓa ḽi ḓo fhira nṋe ndi sala ndo ima ngori wane nṋe nda mutenda u ya fhulufhedzea vhone mudzimu ya fhulufhedzea u lila vha ḓo lila thi nga vha zwifheli nṋe u lila vha ḓo lila mara zwone zwe vha khou lila kha vha lile vho farela nga ngomu kha gungwa vha songo lila vhone vha tshi khou tsa ndi khou ri u gomela vha ḓo gomela mara vha songo gomela vha tshi khou tsa kha vha gomele vho dzula nga ngomu mudzimu vhone u ya vha ḓivha u wa ḓivha hune a khou vha isa hone murena haleluya ndo pfa muḓinḓa wa mudzimu vho ḓaho vha amba vhuṱanzi nga fha phanḓa vha tshi khou vhala vese vha tshi khou amba uri ndo ṱangana na zwino konḓa zwino konḓa zwi ḓo vha hone arali vha ṅwana wa mudzimu mara zwi songo vha tsitsa gungwani ḽi tou vha ḓumbu heḽo kha vha farelele zwenezwi na musi vhone vha tshi khou vhala ipfi ḽa mudzimu ḽi khou vha khwaṱhisa ndi zwone zwine mudzimu vha khou ṱoḓa zwone vha ḓo ima ngalo haleluya vha ḓivha mudzimu kha vha ri thuse dzinani ḽa yesu ri tende u ima ro farela kha ipfi ḽa mudzimu mudzimu vho luga a vha nga ri litshi ro to ralo muḓinḓa wa mudzimu kha vha ri livhutshele ipfi dzinani ḽa yesu Karibu. Baba wa ḽiṱaḓulu dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena wa Yesu Kristo. Jehova ri a livhuwa. Mudzimu mukhethwa ri takulela vhone nṱha. Ri lisa zwanḓa ri Jehova vho luga vho nanga vho faneliwa. Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu Mudzimu wanga ri livhuwa ipfi heḽi ḽa maanḓa ḽine ḽa tou vha phindulo Murena kho ṱwa maḓoṱhe kha muyani yashu. Jehova Mudzimu wa ḽiṱaḓulu vho ri ṱuṱuwedza zwinzhi ḽa tou ri nyofho ḽa ri ṋea maanḓa uri Murena ri namba u nambatela ri si bve nga ngomu gungwani. Jehova Murena khotsi wa maanḓa oṱhe vho amba na nṋe sa mushumi uri Jehova milingo i ḓo ḓa, maṱungu a ḓo ḓa, Mudzimu na milangi dzo fhambana fhambananaho. Jehova Murena khotsi wa maanḓa oṱhe dzinani ḽa Yesu riṋe ri songo tenda, ri songo bva nga ngomu gungwani. Kristo ndi khou rabela ipfi heḽi kha tshoṱhe tshivhidzo, vhaṱhannga na vhasidzana, ndi rabela vhomme na vhokhotsi uri ngavhe Murena khotsi wa maanḓa oṱhe na nga masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi Baba, fhungo heḽi ḽa maanḓa ḽi tshi dzhena ḽa dzula nga ngomu dzimbiluni dzashu, ḽa dzula nga ngomu mimuyani yashu, ra yo tika ngaḽo kha ḽeneḽo shango, ra nga fana na vhanna vho Shadraka na vho Meshaki na vho Abednego na Mudzimu wa ḽiṱaḓulu vha hana u tsa gungwani, vha si tende u gwadamela midzimu isili, vha si tende u losha tshifanyiso. Kristo, Mudzimu, ndi khou tenda uri dzinani ḽa Yesu Kristo, ḓuvha ḽeneḽi ḽa ṋamusi, Mudzimu wanga, ndi khou rabela uri nga vha tou sitikedza fhungo heḽi ngomu mimuyani yashu ri si bve, ri yo tshila ngaḽo, ngauri vhone vho ḽi ambaho vha a fulufhedzea Murena. Yesu Kristo, ri khou livhuwa Muya Mukhethwa, Mudzimu wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu o ri fha nḓevhe dza muya na mbilu dza muya, ra kona u pfa fhungo heḽi. Baba wa ḽiṱaḓulu, tama u pfa ro hwala tshiphiri hetshi, uri nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ri vhe ri yo kunda ngatsho. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova, ndi khou rabela muthu wavho, ndi rabela uri Mudzimu wa ḽiṱaḓulu na u dzithavha dza tsingilea, mivhundu ya sudzuluwa, tshilidzi tsha vhone kha riṋe Murena ḓo ṱalutshedza kha dzula dzo ralo. Dzinani ḽa Yesu, Baba wa ḽiṱaḓulu, ndi a zwi ḓivha na u tenda zwa uri a hu na zwine zwa ḓa nga thungo vhone vha sa zwi vhoni. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova, ri livhuwa fhungo heḽi ḽa maanḓa ḽine Mudzimu wa ḽiṱaḓulu ṱuwa ro ḓi hwala, ro tshila ngaḽo, ngauri Mudzimu wa ḽiṱaḓulu vhone vho ḽi ambaho, vho ḽi bulaho vha a fhulufhedzea. Nga Yesu Kristo wa Nazareta, Jehova Murena Mudzimu a tshilaho ndi a livhuwa. Amen.